Pini berta kipiatum apan kaconing ria teng penang litum ke wang pot curo lo kaningje nangji alam ke la hello non het nini ni thom aprang bongo senatum bang meeting dosi ulo ye itum a CM apan ke aning hang te pisuntuk taun aning hang te parukrak taun election along voter list ta alang itum second position la potsi alang itum thang da kherere nang mathak rang ri khuji ko nilitum APHLC de mathak rang relu ajir ding pig lo mathak rang kre la solang ni ninge olo si non alang litum bongo sena tum ninge dak lo lage nilitum alang litum phale kang che kang tum gali alang litum bang karbiadet nang che rai chip lo athema ilitum a CEM EM MLA MP minister atum karbiang long adet che rai tek che lo long le che rai tek che lo akhe ban che rai tek che lo ajir dingulo non pengali lo lage ha 1954 pen 1954 aning kan ha uttor borbil along ba don haru phira phokep bongo sena tom phanada wan det sinang biub le haru krisir kebra phokera phie ning kan la pen ke son thak taksi akapre ka khai bihar sena tom manta haru kre sirkebra thokebra hini malom thokebra thom malom thokebra phi lason malom pen ha keroni long nan bikip alang li tu politics ke thek pusi chimathal election ke hai nahi ke election ke hai ke pa seta nili tum APHLC tu pu bom lo election le hai seta politics le claim seta karbiang long se right Karbia kay la pen inglong arat apa ngece right la pen non ke khilonjia o khomia to apa adivasi to man ke right la kama bang si claim nahi politics lo la ke claim nahi election da ke hainang po ahok lo seta alam litum la so cheti ni nang ne election ke hai hi pura ke chia dong wan manang bi hu pula te la ke emi thang si karbia tu ni pu pu son akeng ke ka theng le ben non ge je plan dang lo ni tum pu ajer ding ko non ne pulo CM tuliram rom hang phan ge pisun tuk ta un par krat un a ho balam lage chini lo ni tum lage la po si alang litum phale kang check nahi alang ka lilu kang check nahi ge lai litum a politics ke claim tum hai election da ke hai ti tia tum hai la tum phasi kang check nang ko la tum si hala non nilitum pu bom non nikan proxy ta soselo election kapedo aron voter list kaselam aron selam nai pu bom lo alang litum hala voter list alam ta pulu kente second position itu pu ahok la second position lo alang litum dopik lo bangke alang litum amuluk hedi amuluk abhadi punam amuluk bongo sena amuluk ke karbi pen adun thulo ke ong nei mange angge non alang litum kere lo mange bong boro dum hanta cherai kip lo la sihala hauraghat ke alang litum ke high ver ji fancy hala limited constituency delimitation ke salam hut boro dum phan han hauraghat constituency long pondet la ke ante la langhin pen atema boro dong bongolia long sidu ke lalu tungge alang litung ame thang man cherai chot hen lohal alang litung ha ame thang adetta boro tungge ke hala BTC area ta boro tung bang phalong bong pen bang thom ke ra privet alang litung hadak ta la pen kokrojhar ke la bongoli ong nei la dawang ke town committee election nili 2002 ningkan 2000 ningkan nili town committee election pedolo ward cap angbong
word near kep ke bang boli tum hai de boro tum hini we telong du hadak ta la pu la tum ke la si alang li tum non chelang king la la alang li tum boro bongo sena bihar sena tum chelang king la si alang tum tereri ke chok che ma lo ili tum amuni tum la election ke thek kwa tu politics ke thek kwa tu la tum helu la si alang la pule thot lo bongali bihari tum juga lagi ninje po thek lo bang dolo amuluk dolo lagi bang papi wang wara tende long le da pi wara tende ako hala VGR long benda eviction da claim de to kende aron men claim nahi claim de to kende aron bahala aron silam ni pada silam le de to kende aron silam ra hala voter list along pen amen than ya asom de alang litum nom hang ju ni de ji le aja ko ma de ji le la voter list pen amen ke than hello e claim nahi ani amen yung than hello ji alang litum la pu da alang litum dak do de ji le la dam rugi le dak pen no e political aja ko alang litum long do ko ma se alang litum wang wa de lo ki pi ga mat lo la tuliram tum lo pi tuliram aprang mat lo hala tum lo pi nang Farouk Resir kebra pokebra hinia ningkan kan mat tum lo ke ja la tum lo ante la hello ni tungi puke la si non ki puka tum ke la hello ni tum ma do bongo sena tum kaning ge alang litum ma ing check ing tum te alang litum ma pe do tum mat lo la tum ma si kan check ni alang litum ma ko mat lo la ke to war ke thop plot aprang pe ke thek ke krong politics ke thek pu election hai nai ke pu body non BJP dengan BJP ke nil tum pu lo ke chu idioma election ho council election result ke klang ni neli ninge lo kante lage BJP le ga gali lage bongo sena pen bihar sena tum se hai pu lo kante non klang dak lo kante non lai tum BJP long dun bom tha lage bongo sena bihar sena tum hansi aja kong di pi dun lo chini wang we ili tum kar bia tu chini nai la so lam lalu ison ke nili puang tu. Aku ison bangai do tulang. Ini dong karbia tu. Lagi rong asar tu malam bang. Rong asar tu rong bete. Justice pinanggi, insai nangi. Long lega cici titi rong asar rong bo. Ahut pen. Ahoy cici dat titi. Ange halal rong asar tu. Cini ne ahoy koloso ahoy ma pupu teke. Lapor ki putegi rong kang ke se lui kang sai te kia pan rong asara tu ma pan ka do go ve rong asara tu ma pan hal a methang a rong a chitha a copy de chitha copy la pen jamabandi a copy la pen map a copy alang dito man pilap nang rong asara tu ma pan ansi rong asara tu hala map la pen chitha copy lai hui jamabandi lai hui lang pen ko mat along lesi ko lolma alang litum pu thek po inside thek po neli amata rong asar la sinili kang sai sung krung lo arnisi angani tum ASO long down lo ASO tum ken office pen mondol tum ni tum han chitha copy da map ta nang pe klang dun hai he are ni tum me thang along le a map ko sigana pe klang dun no dak po lage Thoya district ange laten map chitha ke lang nam yi puge itu chuning ri tanang ni pulo de bang nang pe klang dun po lage imi thang along le alam ke ni rong along le alam ke lage la sinili CTP dat lo chief executive member of RNC inquiry for ni request to give certified copies of chitha jamabandi and map of villages to respective village headmen free of cost for administrative purposes. Hala rong asar tum da administration claim nang kokamati. Ron nating ke rong asar tum hello grassroots level revenue officer lo bara ke tok do. Lasi alang litum rong asar tum ing sign nang kok titi. Ay ing sign nang ipulate hala chitha copy jamabandia copy la penke map rong apa rong isia bang la ala rong asar dong han PN ni la si nili council pen CM pan chuning ri la alo ta PN la nang litum la hello alo ta
หลายรอบรถนั้นลิขิตkopi dah nang kami ไอ้lagi administration bang le lai lo pini sonni sini ya chok ko la sonni e sonna bang muni ye at lo mawali tum polo cm bang isun tuk taun paru krak taun a ho kalam lagi kang cek ni mawali bang ni kang cek ni ke hala ya ko ngi pi to ma ka isun tuk taun paru krak taun ma tum lo claim lagi non BJP tum congress tum lagi ni le sini lor de congress ben BJP tum mahut si la mawali bihari tum kan wan bare non follow bonde ni alan society poila non ye bang CM hansi bang pujor lang rong asor panda puji arong ke do ana moni tum han puji ni tum han nang puji lagi tek lor alam la si la hello itum ke tek thelo election ke tek politics ke tek lo je krong ke tek the posi non ke bang ke chia tu itu parna tang na ko lahil la pen isono bangke mupulo rong asara to ampan cita kopi jamabandi kopi la pen me pilak nang alang litium rong kang sai te kia pa kardok